Kato apo? Berapo? Begalnyo jam berapo? Dak tahu tu, Mbak. Sekitar jam 3-an lah. Jam 3 pagi, subuh. Iya, subuh. Motor yang galak ilang di Simpang Suro, rombongan kamu jugo dak ngebek? Dak. Kena, Om. Baru kali ini, Om. Baru kali ini lah. Iya, Om. Selain itu, jambret atau apo? Dak pernah lagi, Om. Dak pernah. Kau biaso ngamen di mano? BKB. Ngamen BKB. Berapo dapat ngamen? Oh, kadang 20, 25. Lemak ngamen apo lemak begal? Ngamen, Om. Nah, apo kau melok begal? Mano, Om, terpakso budak narik-narik, Om. Makso. Kau ngobat jugo dak? Dak, Om. Pernah ngobat, Om. Nyabu? Pernah. Ganja? Lim? Pernah sekali. Jadi budak lim kau? Sekali cuman. Biaso jugo kau, eh? Pernah. Dak pernah dio. Tahu lagi dak? Jadi duitnyo pakai apo? Apo? Duitnyo didapat tu pakai apo? Duit motor. Iyo. Dak tahu samo sekali, Pak. Dio dak dapat. Dio dapat. Eh, kau kan delapan motor jugo. Ini berarti ado lagi kawan kau, yo? Masih ado lagi yang belum dapat? Tahu itu. Yang lainnyo, kawan mereka. Oh, kawan dio ni? Iyo. Yo, kamu kan delapan motor tadi kan? Motor waktu kejadian. Ini kan wong empat. Berarti kan masih banyak siso. Masih banyak. Yo, kurang tahu yang siso-sisonyo, cuman yang tahu Arpan. Si Zero kawan aku ni. Si Wahyu. Wahyu. Yo, tigo. Arpan, lah. Zero, Wahyu. Iyo. Dapat galo dah, eh? Si Arpan belum. Arpan belum. Kau dak melok yang nu jadi merdeka? Dak. Nian. Nian. Patah yo, kau yo. Nama kakak siapa? Rudi. Siapa? Rudi. Rudi. Umurnya? 20. 20. Itu yang kebacok tu mati dak, Kak? Meninggal dak? Yang di Beda ini, ini begal. Oh, yang ini begal, ini begal. Ini begal. Ada yang begal lain. Lagi. Ah, ini. Ini motor kau? Motor rombongan ini? Itu motor siapa? Motor kau? Jangan, jangan, itu masih anak-anak, Dek. Kenal kau dengan rombong tigo ikok itu? Tigo ikok ini kenal kau? Kenal. Sepupu kau. Kita ke rumah kau tadi? Tangkap? Di kampung. Di kampung lagi? Lagi nongkrong. Wahyu, rombongan kamu kan? Iya. Berarti melok begal jugo ni? Idak, tigo ikok ini melok begal dak? Tigo ikok ini. Ini bunuh wong. Jadi baru sikok kau tu melok? Baru kali ni, Om. Gawe kau apo jugo seharian? Ini Tribuners, empat orang begal di dekat TVRI. Tadi tangkap di mana? Diamankan Polrestabes Palembang. Ini tiga di antaranya itu masih di bawah umur 17 tahun. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.